Hallelujah. Ndikuthiwa iqamela ngemela, ngiqamele ngemela engancedile. Ndifake iintambo zabathandazo ziqhakazela. Hallelujah. Kodwa nathi sisozalwa zathinta izinto. Zathinta izinto. Apho ndihamba khona, izinto zoyika mna ndoyika izona. Ngoba ndizelwe kwaThixo. Andijoyinanga cawa, ndizelwe. Xa kusithiwa tata uzelwe. Okay, baba ndizayika uzoza tata. Xa kuthiwa uzelwe kwaNdoko, ithi loo nto apha kuwe unegazi lododi, unemfuzo nemfano yakhona, nezimbo zakhona. Xa uzelwe kwaThixo, une-DNA yakwaThixo, unezimbo nemfuzo nemfano yakwaThixo.